Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammedcan. Bugün sizinle Euro Truck Driver oynayacağız. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim kanala destek vermek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bence yükümüz nerede? Yükümüze bakalım. Yükümüzü almadık mı biz ya? En hafifini alalım arkadaşlar. Hem daha hızlı gitmiş olur hem daha iyi olur. Şöyle bir alsak çok iyi olur. Hadi aldık. Sağdan gideceğiz galiba. Yükümüz takıldı galiba ya. Kendi şeridimize gidelim. Dümdüz ilerliyoruz. Biraz durdum çünkü nereye gideceğimizi bilmiyordum. Düz gidiyormuşuz. Biraz gaza basalım. Kırmızı Mercedes güzel. Beğendim. İkide bir de böyle oluyor. Şey galiba şehirden şehire gidiyor ya ondan. Harita yükleniyor. Şunları sollayalım ya.
Bu arada harita olarak Paris seçmiştim arkadaşlar. Bilmiyorum ama güzel bir yer olduğu için Paris seçtim. Viraj. Yine harita. Bu oyunda da tek sıkıntı bu zaten. Harita yüklenmesi biraz bekletiyor. Yoksa güzel oyun bence. Sola döneceğiz galiba. Evet, sola döneceğiz. 500 liramız gitti. Niye? Galiba kırmızı ışıkta geçtik. Az kala çarpıyorduk, çok gaza bastık. Şuradan bir genişten alalım. Yükümüz var. Bitti arkadaşlar. Yükü bıraktık. Biraz da tırımızda gezelim ya. Paramızı aldık, biraz gezelim. Yine bir keskin viraj hemen. Ah, duvara vurmayacağım dedim. Şeye vurdum ya. Direğe vurdum. Levhaya vurdum. Kazandığımız parayı kırmızı ışığa vermeyelim. İleriki yani bir sürü bölüm çekeceğim arkadaşlar. Bu kısa bir teslimat oldu. Her defasında teslimatı daha uzun yapacağım. Işıklarımızı açmamışız. Işıklarımızı açtık. Benzin yeri varsa benzin alalım. Benzin yeri yok ya, kocaman oyunda. Dur. Burası neresi acaba? Benzin. Hayır, benzin yeri yok.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Gelecek videoda görüşürüz.